Ni'n mynd i ddechrau drwy mestyn ein cyhyrau, felly'n gyntaf hoffwn i chi gylchdroi eich ysgwyddau ymlaen. Cylchdroadau mawr a chyfrwch i 10. Cylchoedd mawr a nawr y ffordd arall, ewch tua nôl. Cyfrwch i 10 eto. Eich brych yma sy'n syth nesaf. Unwaith eto, cyfrwch i 10 cylchdroadau bach yn gyntaf. Eich 10 o'r eina. Wedyn cylchoedd bach yn fwy. Cyfrwch i 10. A wedyn cylchoedd mawr. Ac anelwch i gyffwrdd eich clust ar y ffordd o amgylch. Yr un peth eto, ond tro yma, ewch tua nôl. Dechrau gyda cylchoedd bach. Cyfrwch i 10. Cylchoedd bach yn fwy. Cyfrwch i 10 eto. A cylchoedd mawr. Anelwch at eich clustiau unwaith eto. Da iawn chi. Nesaf, rhaid mas yn syth eto, ond tua i'r chwith yn gyntaf, a wedyn gyda'ch braich arall, tynnwch eich panelyn i mewn, a chi'n ymestyn cefn eich breichiau a chefn eich ysgwydd yn gwneud hwn. Dalwch am 5 eiliad, a gynnau cyfnewid i'r braich arall. Braich i'r dde, tynnu nôl, ddim rhy galed, tan bod chi'n teimlo'r cyher yn ymestyn. Ac unwaith eto, braich i'r chwith, dalwch yna am 5 eiliad, ac yna y fraich arall. Cofiwch chi'n anadlu mewn yn ddwfn, mewn y mas yn araf. Da iawn chi, a siglo eich breichau allan, mewn ymlacio. Nesaf, i ni'n mynd i symud ymlaen i'n coesau. Felly'n gyntaf, tynnwch eich penglin i fyny. Mae'n bwysig i chi i gyd bwyso fan hyn. Os mae'n helpu, weithiau mae rhai'n hoffi roi dwylo ar eich clustiau, mae'n helpu. Dylwch yna am 5 eiliad, tan bod chi'n teimlo'r mesyn digwydd, ac yna cyfnewid i'r cwrs arall. Tynnwch eich cwrs i fyny, dal yn 5 eiliad. Gwrs gwreiddiol eto. Ac yna yn ôl i'r gwrs arall. Penglin i fyny, dal yn 5 eiliad, cofiwch chi'n anadlu hefyd, mewn a mas yn araf. Wythgardd nesaf, chi'n mynd i ymestyn cefn eich coesau fan hyn. Felly newch yn siŵr bod eich ddwy o'ch trad yn gwynebu ymlaen. Cefn yn syth, chi'n meddwl am eich posture, newch yn siŵr bod chi'n dal eich hun yn daclus, ac yna yn ar y bach gyda penglin dde yn gyntaf. Pwyswch ymlaen fel chi'n yn ymestyn y cyhyr sy'n nghefn eich coes. Dal yna am 5 eiliad eto, a wedyn cyfnewid. Felly pan eich chi'n ymestyn, newch yn siŵr chi'n pwyso ymlaen yn ar y bach, ddim yn rhy gloi, neu byddwch chi'n tynnu cyhyr. Gwmys rhywun peth eto, eich nôl i'r cwrs greiddiol. Dal yn 5 eiliad, a chyfnewid yr eildro. Da iawn chi ac ymlacio. Nesaf, chi'n gwneud tu ôl eich coesau, nawr chi'n gwneud blaen eich coesau fan hyn. Felly, na i droi i'r ochr, tynnwch eich cwrs dde'n gyntaf, tua nôl dalwch eich trad. A pan chi'n gwneud hwn, newch yn siŵr bod eich pengliniau yn cyffwrdd ei gilydd. Fel hyn. Dalwch yn 5 eiliad, a chyfnewid i'r cwrs arall. Weithio yn helpu eich fraich ymlaen, mae'n helpu chi gyd bwyso
cyfnewid sydd cwrthreiddiol. A chyfnewid mewn tro olaf. Dalwch yn byrbeiliad. Da iawn chi. Mae'n y ddau ar ôl dy fi. Yr un nesaf, ni'n mynd nôl i mesyn cefn yn coesyn wrth eto, felly drwy gwrs ar led. Gwneud ymlaen, yn araf, mae'n i chi ostwng, yn araf iawn ac yn nelu tuag at y llawr. Sym angen cyffwrdd y llawr, ond jyst bod unwaith chi'n teimlo eich cyheren ymestyn neu gyd sy'n bwysig, peidiwch wneud yn rhy gyflym. Felly lawr chi yn araf, 3, 2, 1, a nedwch at y llawr. Dalwch yna, a wedyn eich draw i'r ochr dde, eich trad dde, nôl i'r canol, eich trad chwith, dalwch yna, nôl i'r canol, a lan â chi yn araf. Da iawn, chi'n gwneud hwnna unwaith eto, dwy gwrs ar led, gwneud fi ymlaen, araf lawr, barod, 3, 2, 1, neudwch am y llawr. Eich draw i'r cwrs dde, i'r trad dde hyd yn oed. I'r canol. Eich trad chwith. Nôl i'r canol. A lan ych chi'n araf. Arbennig, a mae un arall ar ôl. Cylch drwad'ch pigon. Felly eich cwrs ymlaen, cwrs dde ymlaen yn gyntaf, a wedyn cylch drwadau mawr gyda'ch trod mwyn ymestyn cyrus i'w amgylch eich pigon chi. Newch hwnna 10 weithiau. Cylch drwadau araf, wedyn newch y trod arall, un ffordd. Deg weithiau. Ac yna, ewch nôl i'ch trod greiddiol, a wedyn y ffordd arall wedyn. 10 weithiau. A'r trod arall, dyma'r un olaf, ffordd arall eto. Ac ymlacio, siglwch popeth mas, er mwyn ymlacio. Da yw'r chi. Helo, Mr Noakes yma. Dwi'n yma gyda Mr Davies a Mr Owen. A heddiw ni'n mynd i wneud cylchred o symudiadau'r anifeiliaid. Cylchred gyntaf, ni'n mynd i ddechrau gyda flamingo, broga, sieta a cerdded fel arth. Felly os newn ni ddechrau gyda'r flamingo, ni'n mynd i codi un cwrs yn syml iawn. Dal y cwrs yna. Braich ar yr ochr arall, helpu'r cydbwysedd. Ac yna'n gallwch chi newid coes. Coes arall i fyny. Braich ar yr ochr os mae angen i gael cydbwysedd. Iawn. Felly symudiad nesaf fydd y broga. Fyddwn ni lawr fan hyn. Plygu'ch coesau lawr yn agos i'r llawr. A byddwch chi yn neidio fel broga, iawn. Chi newid ochr a neidio yn ôl. Iawn. Felly symudiad nesaf fydd y cheta. Mae'r cheta yn anifer cyflym iawn. Felly ar y smotyn, byddwch chi yn rydyn bod gyflym ac yn gallwch codi'r coesau yn gyflym iawn. Da iawn. Ac yn olaf, byddwn ni yn cerdded fel arth iawn. Felly lawr, a ni'r llawr, a byddwn ni yn cropian o amgylch yr unfan fel yr arth. A dyna'r symudiadau'r cylch y gyntaf. O, un coes fyny, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Newid coes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. A ymlacio. 10 eiliad fach i ymlacio. Symudiad nesaf fydd y broga. Dyna ni, a nawr ni. Cadw fynd.
Symudiad nesaf fydd y sieta. Felly byddwch chi'n sefyll ar yr unfan a rhedeg mor gyflym a chi'n gallu ar yr unfan. Bant ni. Ac ymlacio. Symudiad nesaf fydd cerdded fel arall. Byddwn ni lawr ar y llawr. Bant ni. Alan. Yn yr ail gychod, mae da ni 4 anifail newydd. Felly, y nifail cyntaf ydy'r gath. Felly, lawr ni i'r cath hapus. Felly, cefn syth, pen ôl i fyny yn yr awyr, pen ymlaen. Ac yna cath flin, dewch eich cefn i lan i'r awyr, pen i lawr i edrych ar y llawr. Ia? Nesa, i fyny ni'r cwningen. Felly, dwylo barod fel y cwningen, plygu i'ch coesiau, ac yna nain mawr fel y cwningen. Anod, dwylo i fyny. Cefn syth, a neidio fel y cwningen. Reit, y cranc sy'n nesaf. Felly, lawr i'r sgwat, plygu i'ch pengliniau cefn syth, dwylo allan, ac allwch chi dechrau gyda camau bach, neu camau mawr i wneud yn fwy heriol, camau bach, neu camau mawr i'r ochr fel y cranc. Da iawn. Ac yn ola, pysgoden seren. Felly ni'n gwneud naid seren, yn dechrau gyda seren bach, lan i seren mawr. Seren bach, seren mawr. A dyna'r 4 anifail nesaf. Bant ni dechrau gyda'r cath hapus lle lawr yn ni. Seren syth, yn ôl i fyny lawer. Pen ymlaen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mewn i'r cath clir, cefn i fyny. Gwneud i'r llaw. 1, 2, 3. A ymlaciwch. I fyny ni'r cwningen. Plagu'r coesau, cefn syth, dwylo barod. A neidiwch. Planio ar y ddwylo. Ac ymlacio. Reit, nesa y cranc. Plagu'ch coesau, dwylo barod i lawr i'r sgwad a symudiadau i'r ochr. Bant ni. Ar un ola yw'r ysgoden seren. Felly, ysgoden bach, ysgoden mawr. Bant ni. Da iawn chi.